on DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Kami po aktibong miyembro kang kapisado ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras 9 minutos pasado alas 5. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ng mga maiinit na bareta kanal daw na maruluan sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot naman ang ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Barahay na pagkahapon para sa mga bareta sa lado lokal, nasyonal, mga baretang mabutwa sa aga at sa radyo DZGB. Ini po si Jenny Balyaran kasabay ang mga reports hali sa Mega Force Patrol. Mahigpit ang implementasyon kang gobyerno probinsyal kang Albay sa preparedness measures para sa nagdadangadang asin posibleng epekto kang bagyong Uwan. Sa PDRRMC APSIMO Advisory ngunya na pagkahapon na pirmado ni Albay Governor Noel Rosal, ipinagbabawal ang pagbiyahe kang gabos na klase ng lunadang pandagat matapos ang Sea Travel Advisory na ipinaluwas kang Philippine Coast Guard mantang ipinagbabawal man ang pagbalyo sa mga salog, paglawod o mga aktibidad sa kadagatan. Suspendido naman ang face-to-face classes sa aga sa gabos na level mapapampubliko asin pribadong eskwelahan mantang pig-inganyar na adaptaron ang alternative learning modality. Suspendido man ang trabaho sa government offices para sa mga offices o agencies na responsable sa basic, vital as in health services. Matang nagapadagos ang preparedness and response para sa operational bilang pagsiguro kang essential government functions. Ipigtauman ang diskresyon sa suspension kang trabaho sa pribadong kumpanya sa indang mga respective heads. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Dagdagan ta ang barata sa lado lokal na sa linya si Angel Mustasa. Nakahandaan na 547 nga kapulisan o mga personnel ng Coast Guard, siyam na land assets at 18 floating assets ng Coast Guard District School sa pangyayat ni Commodore Ivan Iroldan at PCG para sa posibleng support evacuation, rescue at relief operation dala kay severe tropical storm 1. Sa bagong aga kapag inakampang aktibara sa indang disaster response group na nakatalaan na i-deploy sa ang primerong batch kini sa probinsya kan Catanduanes. Sorsogon asin mas bate dahil sa posibleng tinda ang primerong makamatikan epekto kan bagyo. Mientras sa agad, duwang na team naman ang ipapadara sa Camarines Sur at Camarines Norte para tumabang sa mga Coast Guard Station duman para sa pagbabantay sa mga high-risk coastal communities, flood-prone areas at ang mga mayor na seaports. Ang Coast Guard District Bicol sa bagikan sa ilang command center ay 24 oras na nakamonitor sa sitwasyon kan panahon asin pig-abisuan ng gabos na magdangog sa mga abiso na ipapaluwas na nahensya asin ibitaran kung dai man kay puhan na magbiyahe. Madadag na bareta, Inso Mustaza, DCGB. Salamat Angel Mustasa. Mapuon sa agang pagkaaga, sagod alas 12 ng pagkaudto, ang preemptive evacuation ka mga residentes na prone sa pagbaha, landslide, lahar asin destructive wind dahilan kang posibleng epekto kang bagyong Uwan na pigilauman na malaog sa Philippine Area of Responsibility at siya nabanggi o sa agang maagahon sigon iyan sa pag-asa. Ang kasuguan na ini ni Albay Governor Noel Rosal nakapalaman sa PDRRMC APSIMO Advisory na ipinaluwas ngayon na pagkahapon. Nakaaktibar man ang Disaster Operations Center 24/7 asin koordinasyon sa APSIMO. Maigpit naman na ipinagbabawal ang mass gatherings asin outdoor related activities.
Ipinagmando naman ang prepositioning kang relief and emergency vehicles as in iba pang resources para sa evacuation purposes as in iba pang emergency needs para sa early execution kang evacuation movement as in delivery kang relief goods and services. Para sa mga barata sa lado nasyonal, mas mahiwas pa sa bilog na mainland Luzon ang papaabot na bagyong uwan na posibleng maging super typhoon sa mga masunod na aldaw. Sigun sa Office of Civil Defense o OCD Administrator Undersecretary Harold Cabreros, sobra 1,000 kilometro ang hiwas kang bagyong uwan mas dakula kumpara sa Luzon mainland na may sukol na 740 kilometro ang hiwas, mantang 225 kilometro naman ang lapad. Nakahanda na ang Department of Health para rumisponde sa mga lugar na posibleng tamaan asin maapektaran kang bagyong uwan. Sigun sa DOH, nakaalerto na ang mga health commodities, kasabay na ang mga bulong sa abo, kalintura, antibiotic, asin mga maintenance medicine. Egwama ng hygiene kits, asin water containers na may malinig na inumo na tubig para sa epekto o oras na mamatayan ang nasabing bagyo. Paginganyar kang Department of Interior and Local Government ang mga lokal na gobyerno na tapuso na ang preemptive o mandatory evacuation sa mga high-risk na komunidad sa maabot na Domingo, Nobyembre 9. Dahilan ini sa posibleng epekto kang bagyong uwan, mantanghali ang direktiba sa situation briefing na pinanginota ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kung saan ipinagmando ang mas makusog na paghahanda asin pagsiguro sa kaligtasan ka mga residentes na piglalauman na maafektaran kang pagtama kang bagyo. Ipinagmando kang DILG na kompletuhon ang preemptive o mandatory na pag-evacuar sa mga residenteng nasa high-risk commodities na daima lagpas sa aldaw ng Domingo. Partikular na ipinagmando kang ahensya sa mga lokal na opisyal na di na paghalaton pa na maglalaang kamugtakan kang panahon bago i-evacuar ang mga residenteng nasa lugar na delikado sa baha asin pagrasay kang daga. Iba pang barata sa lado nasyonal, itinaas kang Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP ang sa indang heightened alert sa gabos na mga area centers asin operasyon ka mga eropuerto. Inibilang paghahanda sa posibleng epekto kang bagyo, mantang sinabi ni CAAP Director General Lieutenant General Raul Del Rosario sa gabos na airport managers lalo na sa mga lugar na posibleng agihan kang bagyo na iaktibar ang sa indang emergency preparedness and response plans. Ipinagmando umani ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na ipairaram sa balidasyon ang gabos na datos may kinaaraman sa winalat na danyos kang bagyong Tino bago i-anunsyo sa publiko. Kasabay digdi ang bilang ka mga nagadan asin lugadan, kantidad kang danyos sa infrastruktura asin agrikultura. Siring man ang bilang ka mga pamilyang nawaraning istaran o napirita na mag-evakuar dahilan sa pagrapado kang bagyo. Partikular na pigsabi kang Presidente ang mga rehiyon na matining tinamaan kang bagyo, siring kang Cebu, Region 6, Region 8, Mimaropa, asin Negros Island Region, kung sa piglalauman ang significant number ka mga apektadong residentes. Kinarampag naman kang manailain na grupo ang hampang kang Office of the Ombudsman matapos magkaigwaning hiro protesta kasubagong pagkaaga. Bago pa magpuon ang hiro protesta, nagkaigwanan ng ribok ang mga relihista asin mga pulis dahilan sa pagpirit na maglaog ang mga ini sa laog kang opisina.
Pangapudan ka mga ini na panimbagon ang mga inbelto sa korupsyon asin investigaran si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa nangyaring korupsyon sa nasyon, partikular na ang mga pondo pag-abot sa infrastruktura. Iba pang barata sa sakuyang pagbabalik. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ng mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan ng inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Sumuko ka na! Wala ka ng laban! Hanggang dito ka na lang, Coco Martin! Hindi yan eksena sa pelikula. Ganyan ako pag nagdududa sa kakayahan ko. Pero kahit alam kong natural umarap sa hamon, mas likas pa rin sa akin ang maging matatag. Kasama ko lagi ang Cobra Energy Drink. Kampante ako dahil tatak high quality. Ito lang ang energy drink na may Immuni Plus na pinagsamang vitamin D at zinc. Meron pang B vitamins, taurine, ginseng at inositol. Tatag mo, tatak Cobra. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa pagpapadagos ka mga bareta sa lado nasyonal, ngunyan na pagkahapon, sinugo na kang Office of the Ombudsman ang binilog na Special Task Force na mag-imbestigar sa mga flood control projects na iprioridad ang mga lugar na nirapado kang Bagyong Tino. Ang nasabi mga proyekto nakadisenyo para mapugulan ang matinding pagrapado kang mga bagyo. Kasabay kaini nagpaabot man ng pakikidumamay ang Office of the Ombudsman sa mga pamilya kang nagada na individual sa panahon kang pagrapado kang bagyo. Siniguro naman kang Ombudsman na makukuha kang gabos na mga biktima ang hustisya dahilan kang nangyaring pagbaha. Sa ultimong datos kang Office of the Civil Defense, uminabot na sa 188 ang nagadan dahilan sa Bagyong Tino. Sa iba pang bareta,
Mahigpit na pinag-aadalan kang Department of Agriculture ang pagbugtak ng maximum suggested retail price MSRP para sa lokal na pulang sibuyas, asin, karning orig, tanganing pagulan ang pagtaas kang presyo mantang nagbaba naman ang farm gate price. Pwedeng ibugtak ang SRP kang sibuyas sa poco mas o menos 120 pesos kada kilo dahil sa halangkaw pa man ang presyo sa merkado maski dakon ang importasyon. Ipinahayag naman ni Senador Panfilo Lacson na pwedeng mag-atindir si former Ako Bicol Representative Zaldico sa Blue Ribbon Committee hearing sa paagi ng Zoom. Pigdalauma natutukaron sa pagdangwag issue kang korupsyon sa paggamit ng pondo para sa mga infrastructure projects. Ipinahayag ni Lacson na importanteng madangog ang lado niko, tangaling malinawan ang mga aligasyon laban sa iya. Sa ibong kamlako personal na paghampang niko, pigsyerto kang senador na magiging patas ang proseso kang nasabing investigasyon. Piglalauman naman na makaka-recover ang ekonomiya kang Pilipinas sa masunod na taon. Sigun kay Department of Economy, Planning and Development Secretary Arsenio Balisacan, kung daiman tulos na ma-recover ang mga nawara sa ekonomiya, magtutubod siyang ini-temporary setbacks man sana. Sinabi niya na magigibong mabawi ang economic growth kang nasyon sa padagos na interbensyon asin pinatibay asin lakdang kang nasyon. Nagluya ang pagrambong kang ekonomiya kang Pilipinas sa ikatulong quarter kang taong 2025. Sigun sa PSA na base sa 2025 third quarter report na sa estado kang ekonomiya kang Pilipinas, nakapagrehistro ang nasyon ng 4% na pagtaas kang gross domestic product kang ikatulong quarter kang taon. Ini mas maluya o mas hababa kumpara sa 5.5% na nairehistro sa ikaduwang quarter asin 5.4% na pag-uswag sa enot na quarter kang taong 2025. Nagdara naman ang third quarter sa 5.2% na average growth. Ini hababa sa revised target kang gobyerno ngunya na taon. Ipinaliwanag ni Department of Economy, Planning and Development Secretary Arsenio Balisacan na nagkapira sa mga mayor na rason sa pagluya kang economic growth kang ikatulong quarter kang taong 2025. Kasabay digdi ang nagkapirang restriksyon na ipinautob sa implementasyon kang mga proyektong infrastruktura kang DPWH sa tahaw iyan kang issue sa korupsyon sa flood control projects, siring man ang epekto kang mga nagtamang bagyo sa nasyon sa ikatulong quarter. Bilang kasimbagan, nagpautob ni mga estratehikong interbensyon na target mapakusog ang kumpiyansa kan mga investor asin matauwaning tiwala ang mga consumer para maparikas ang pagrambong kang ekonomiya. Sigun kay Balisacan, kasabay sa mga ginibo nindang interbensyon, iyo ang pagtaon ng social protection asin tabang pinansyal para sa mga komunidad na naapektaran ka mga nagtamang bagyo sa nasyon. Yan na ang kabilugan ka mga bareta sa lado nasyonal, mga baretang mabutwa sa aga enot sa radyo DZGB. Maray na pagkahapon kay Homer Realisto Lola, Father Noman Naser, siriman si Joscoro Nugnay, maray na hapon. Nakaibata sa lado teknikal si Kuya John Napoles, sa IT si Jerome Martinez, ini po si Jenny Balyaran, marina hapon. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginong